Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Лаша Ашәба зхадараҿы дыҟоу аделегациа алахәуп Волгоград имҩаԥысуа аибашьра ду еилгеижьҭеи 80 шықәса аҵра аҳаҭыр азы еиҿкаау афорум. Астолтә қьаҭымпыл азы Аԥсни Урыстәылеи рфедерациақәа русеицуразы меморандум рнапы аҵарҩит. Сынтәатәи аҽарыҩратә сезон Аԥсны иаартхоит лаҵарамза 1-азы. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба зхадараҿы дыҟоу аделегациа алахәуп Волгоград имҩаԥысуа афорум «Аидгылатә ҳәынҭқарра аҭынха ду ԥхьаҟатәи аԥеиԥш» захьӡу. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаа Фазлыбеи Аҩӡба, Асҭамыр Аршба, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа, Жәлар Реизара аусбарҭа аиҳабы Вадим Бжьаниа. Ари аусмҩаԥгатә мҩаԥысуеит Белоруссиеи Урыстәылеи Реидгыла апарламенттә еизара аԥшькарала Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 80 шықәса аҵра аҳаҭыр азы. Аԥсуа делегациа афорум ашҟа инаиԥхьеит Белоруссиеи Урыстәылеи Реидгыла апарламенттә еизара ахантәаҩы, Урыстәыла аҳәынҭқарратә дума ахантәаҩы Виачеслав Володин. Аԥсуа депутатцәа рхы рыладырхәраны иҟоуп апатриоттә ааӡареи аҭоурыхтә гәалашәара ахьчареи аиқәырхареи ирызку асекциақәа русура. Аԥснытәи аделегациеи егьырҭ аделегациақәеи еицны ашәҭқәа шьҭарҵеит Мамаев Курган иҿымцәаауа амцаҿы. Иаҭааит аҭоурых-мемориалтә комплекс «Сталинградтәи аидыслара афырхацәа» захьӡу. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба Республика Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров ииубилеи идиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Андреи Геннади-иԥа! Ҳара ахә ҳаракны иаҳшьоит Аԥсны ашҟа ишәымоу азҿлымҳара, иара убас ҳажәларқәа реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырҿиара аус аҿы хаҭалатәи шәлагала. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит акыр иаԥсоу Андреи Геннади-иԥа агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиара ҿыцқәа шәҳәынҭқарратә усқәа рҿы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥснытәи аҿар адыга жәлар рбираҟ амшныҳәа аҳаҭыр азы акультуратә усмҩаԥгатә еиҿыркааит. Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа имҩаԥысит аицыкәашара «Џьықә». Арыцхә азгәаҭара шымҩаԥысуаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Амшын аԥшаҳәа иқәыҩуан аԥсуа-адыга музыка. Амш шеихашьшьызгьы аӡәгьы аҩныҟа ацара дахыццакуамызт. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рҭыԥқәа нкыланы аусмҩаԥгатә иазыԥшын. Рҭеиҭыԥш, рхымҩаԥгашьа, реилаҳәашьа уҳәа улаԥш рыдхалон ҳҿар. Џьықә мамзаргьы аицыкәашара еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа. Акәашараҿы зхы ԥызшәарц зҭахызгьы маҷҩымызт. Абас ҳаҭырла пату еиқәҵаны, еиԥырхагамхакәа агьежь иҭаланы икәашон аҿар. Агәаҳәара зманы иааиз зегьы аусмҩаԥгатә рхы аладырхәыр алшон, ихымԥадатәиз акы акәын, ҳатрадициақәа ирышьашәаланы реилаҳәара. Акәашара удыруазар, укәашаҩызар иҟалоит, баша бзиа убозаргьы иҟалоит, уааины уахәаԥшыргьы ҟалоит, аха зегьы рҿы игәаҳҭоит, дыҷкәыназаргьы, дыӡӷабзаргьы, деиҳабызаргьы, ашәҵатәы спорт маҭәала иҟалаӡом, аӡӷабцәа аиқәақәа ҟалаӡом, адресс-код иара атәы амоуп. Акәашарақәа иуҭаху зегь ҟалаӡом, иара иаҵанакуа апрограммахь иамоу убри ҳкәашоит. Акәашарақәа зегьы шалаго, зегь реиҳа стемп маҷу ала иалагоит, нас еиҳа-еиҳа изыцло ала. Танцы значат очень большой смысл в нашей жизни. Мы учимся в Сухумском государственном училище культуры. Сюда пришли пропагандировать нашу культуру, конечно же, абхазский танец, адыгский танец и так далее. Мне нравятся абхазские танцы, я больше прям абхазские прям по душе. Танцую, ну, то есть 6 лет уже. Вот. Учусь тоже в Государственном училище культуры. Пришли сегодня показать то, что мы умеем. Ари акультуратә усмҩаԥгатә мшаԥымза 25 рзы иазгәарҭо адыга абираҟ амшныҳәа аҳаҭыр азы еиҿыркааит аԥсуа-адыга ашәаҳәара-акәашаратә гәыԥ. Уи напхгара зызуа Сабрина Пкьынԥҳа илҳәоит ҳажәларқәа реимадара, иҵегьы реизааигәатәра рхықәкы хадақәа ишыруаку. Иахьатәи ақәгылара аныҳәара аҿы иҳацхрааз рацәаҩуп, уи Госкомитета, драмтеатра, иахьа абра дара рҿы ҳааины иҟаҳҵартә еиԥш алшара ҳарҭеит. Насгьы исывагылоу еснагьгьы абри аҩыза акы анаҳҭаху, сара сгәыԥ, аԥсуа-адыгатә гәыԥ, ҳмузыкантцәеи сыкәашаҩцәеи роуп. Адыга абираҟ амш азгәарҭоит абар уажәшьҭа 15 шықәса, ҳара ҳҟны акәзар, 2016 шықәса раахыс. Аԥснытәи аҿар ибзианы ирдыруеит ачерқьесқәа ҳашьцәа шракәу. Ҳшьа иалоуп иакәу акультуратә код, иҳәоит амилаҭтә инструментқәа азырҳәо Саид Сангәлиа. Адыг бызшәала уҳәозар, пҟацычеи пҟатар, ҳара ҳаԥсуа бызшәала уҳәозар, аҟьаԥ-ҟьаԥи аҟәылаби. Иара убри абарҭ аҩ-инструментк ала, иара адыга музыкоума, ҳара ҳмузыкоума, иаразнак еилукаауеит иахьаҵанакуа, иазырҳәода, иара иазырҳәо дарбан музыканту, иарбан милаҭ иатәу, избанзар дара рҟазшьа амоуп абри арҳәарагьы, иара аҟьаԥ-ҟьаԥгьы, аҟәылабагьы, иара арҳәара ҵак амоуп, иара арҳәарагьы аҭоурых дуӡӡагьы амоуп. Убри азыҳәан иаразнак еилукаауеит ихәмаруа дызусҭада, аԥсуоу, адыга жәлар датәу. Уеизгьы ҳшеишьцәоу аҟара. Иаразнак иубоит, да, иаразнак иубоит. Аԥсуааи ачерқьесқәеи ашьхақәа роуп ирыбжьоу, иҳәахьан Евлиа Челеби. Абызшәа, аҵасқәа, ақьабзқәа, ахымҩаԥгашьа, амузыка, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭоурых, ҳажәларқәа еицырзеиԥшу акы акәны иҟоуп. У нас история общая, и события Кавказской войны для абхазов и для черкесов тоже имели общие трагические последствия, в результате чего наши народы оказались в большинстве своём в изгнании. И сейчас мы знаем, что в 60 странах мира проживает абхазо-адыгская, черкесская диаспора. И то, что нас объединяет, в том числе и наш общий флаг черкесский, который появился в разгар Кавказской войны как символ национального единства и символ вот этой общей борьбы. Сегодняшний вот этот праздник организован по инициативе молодёжи, абхазской, адыгской молодёжи. Это очень радует, что у них есть стремление знать свою историю и чтить память своих предков и героическую историю, которую они нам оставили. Иаҳхаҳгахьоу азгәаҭаны, иахьа ҳҿаԥхьа ихыҵӡахаданы иқәгылоуп адунеитә зыблара ҳмалаӡҩыкәан, аԥсуа-адыга абираҟқәа ҳхашәыршәыруа, ҳатрадициақәа еиқәырханы реихаҳареи ҳаимадарақәа рырӷәӷәареи. Сима Аргәынԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥкьаҭ-мпыл азы аусеицуразы амеморандум рнапы аҵарҩит Аԥсни Урыстәылеи рфедерациақәа рхаҭарнакцәа. Беслан Карчаи Олег Завалиуеви рнапы зҵарҩыз ашәҟәы хықәкыс иамоуп ҩганктәи аусеицура арӷәӷәара, аԥкьаҭ-мпыл жәларбжьаратәи аҩаӡара аҟынӡа ахагалара. Аганқәа ргәы иҭоуп ари аусмҩаԥгатә аганахьала аиҭанеиааира, аекспертцәеи аӡбаҩцәеи рԥышәеимдара. 2025 шықәсазтәи аҽырҩратә сезон Аԥсны аартра азгәаҭоуп лаҵарамза 1 азы. Ҷыдала уи ааԥынреи аџьеи рымши Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 80 шықәса аҵра ирызкуп. Иазгәаҭатәуп еиуеиԥшым ахәмарра хкқәа рымҩаԥгара. Иаҳҳәозар, ҽыла ампыл асра, уи рызкхоит аҽтәы спорт азҟазацәа аишьцәа Алхаси Гари Палаваӡеаа. Аҽқәа дырҩуеит аибашьра дуи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи раан иҭахаз ргәаларшәара аҳаҭыр азы. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара адепутат данҭаха ашьҭахь Ахьӡ-аԥша аорден занашьоу Вахтанг Гәаланӡиа игәаларшәара аҳаҭыр азы аҽқәа дырҩуеит. 25 шықәса аԥсуа милаҭтә музыкатә рҳәагақәа мырӡкәа иаазго ансамбль «Аԥхьарца» аиубилеи азгәанаҭеит. Ахәылԥаз мҩаԥысит Пицундатәи аконцерттә залқәа руак аҿы. Гагра араион Лӡа ақыҭан иеиҿкаау жәлар ринструменталтә ансамбль «Аԥхьарца» аиубилеитә қәгылара гәахәарыла ирыдыркылеит иаҭааз асасцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Игоит аҿырпын абжьы, уи абжьы аҩымаа рбеиоит, ахымаагьы абжьы хаа хылҵуеит, ачамгәыр акәзар, аинструментқәа рритм иақәшәоит. Урҭ зегьы ауаҩы илымҳа иҭахәмарыртә иҟазҵо аҿарацәа роуп. Ашкол хәыҷқәа аҟазара аус аҿы амҩа иаша иқәызҵо, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Ԥарулуа иоуп. Ансамбль напхгаҩысгьы иамоу иара иоуп. Жәлар ринструментқәа рахь имоу агәыбылра иабзоураны, абар 25 шықәса асценаҿ иҟоуп Гагра араион Лӡаа ақыҭан еиҿкаау жәлар ринструменталтә ансамбль «Аԥхьарца». Аԥсуа культура аизҳара знапы алаку рыгәҭа шәгылоуп, ԥхьаҟагьы аԥеиԥш бзиа шәахәҭакзааит. Ҳаҭырла аҵара министрра. Абраҟа иҟоуп ԥаратә ҳамҭа хәыҷыкгьы, џьара ишәыхәап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, ҳраион амацара акәӡам, ҳҳәынҭқарра зегьы Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш, анҭыҵгьы иахӡырыжәго, ахәыҷқәа ишәааӡо реихьӡарақәа рыла шәгәырӷьалааит, аԥсуара шәагымзааит. Абра ҳамҭа хәҷык шәызҳархиеит Александр Чачба изку «Аԥсара». Аибашьра ашьҭахь Аԥсны ирацәамызт ахаԥшьгаратә коллективқәа, ахәыҷқәа раамҭазы лархыргаша оумак ыҟамызт. Убри зегьы гәнызгоз, иаҳа-иаҳа амузыка гәыбылра шьҭызхуаз Даур Ԥарулуа игәы иҭаикит жәлар рарҳәагатә инструментқәа рансамбль аԥҵара. Араҟа иҳамҳәарц залшом, раԥхьаӡа жәлар ринструменталтә ансамбль ақыҭаҿы аиҿкаара аџьабаа дуӡӡа збаз иакәны дыҟан Оҭар Хәынҵариа. Уи иӡбахә ҳамҳәакәа ҳзеисом, избанзар, раԥхьаӡа абжьы геит Лзаа ақыҭан уи аинструмент абжьы. Уи иамоу ақәра азаазгаз дреиуоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ԥарулуа Даур Шьалодиа-иԥа. Илиршеит аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ахәыҷқәа ҳажәлар ринструменталтә ансамбль агәыблыра дыркра. Насыԥ ҳаман шәара шәеиԥш иҟоу, зус ԥсыцқьала иазнеиуа, ҳашкол аҿы аусура напы ахьаиркыз. Шәара ҳахьҭыҵлакгьы ҳшәырԥшӡоит, ҳахьӡ шьҭышәхуеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ансамбль «Аԥхьарца» аԥхьа аинструментқәа рыла рацәак ибеиамызт, иахьазы урҭ разымхара ыҟам. Аԥсны иҟоуп урҭ аԥызҵо ауаа, ҳаԥсуа милаҭтә рҳәагақәа змырӡуа, анапҟаза Уасил Арыхәаа имацара акыр дацхраауеит ансамбль. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи шәымш, шәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, шәеилызкаауа ауаа рацәаны шәыдгыларатәы убас аамҭа шәақәшәартә Анцәа шәҟаиҵааит. Абас ҳамҭа хәыҷқәак шәзааҳгеит, шәыдышәкылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аоркестр ахьӡала, ари уҩыза ушьа бзиа, саб иҟны. Абри аҩыза аколлектив аҿоуп ахәыҷы гәыблыра ахьикуа, нас иҟазара иациҵоит еиҳау аҵараиурҭаҿы. Убри аҟнытәи ас еиԥш аколлективқәа авгылара рҭахуп, ас еиԥш аколлективқәа иаау арыцхраара аҭахуп. Ҳаԥхьаҟа ҳкультура азҳар ҳҭахызар. Ансамбль «Аԥхьарца» иалоу аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргалоит Лӡаатәи ашкол аҩныҵҟа. Аурокқәа рнаҩсан ашкол аҿы амузыка хаабжьы ҩныҩуеит. Уаҟоуп аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥыргало. Риубилеи аламҭалаз хҩаха рымамкәа рҽазыҟарҵон ахәаԥшцәа рҿаԥхьа қәҿиарала ақәгыларазы. Ансамбль аԥҵара амш азы асасцәа рацәаҩны иаҭааит. Ансамбль «Аԥхьарца» иалоу рҟынтә асценахь ицәырҵуа 15-ҩык иреиҳам, егьыс ирымоуп аиҵбыратәи агәыԥқәагьы. Урҭгьы иаарласны рҟазара шәдырбалоит. Иҟоуп ансамбль ахь зхала иадҵаалогьы, аха еиҳарак Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Ԥарулуа ихала иалиԥшаауеит амузыка еилызкаауа ахәыҷқәа. Зегь раԥхьаӡа са санхәыҷыз, фышықәса анысхыҵуаз, усҟан ҳара Тҟәарчал ҳанхон. Сан ишызымуаз амузыкальный школ ахь сылгеит аҵара сҭалҵарц, сышҵәыуоз сылгеит. Убра карандашьк аақәхны аиҳабы директор днасҩасны, сыбжьы гәеиҭаны, слух сымоу исымаму, иумоуп рҳәан, срыдыркылеит. Аспециальность ауаҩы бзиа анибалак, акажьра цәгьоуп. Избанзар, абас хәыҷы-хәыҷла саманы ицеит сара. Санхәыҷыз аахижьҭеи, нас 17 шықәса нырхыҵуа инаркны асценаҿы иахьа уажәраанӡагьы сцәырҵуеит, исырҳәо амырзаканоуп, аха хәыҷы-хәыҷла салаганы абри ажәлар инструментқәа хәыҷык исықәҿиошәа, егьиуашәа хар умаӡам ҳәа сзырҳәо ианалага, саргьы иашоуп сҳәан, абри уажәраанӡа иаазгеит. Анцәа иҳәозар, агәабзиара агәамч ҟалар, ари сара шьҭа исызкажьӡом, иахьынӡасылшо сацныҟәоит ари аус. 25 шықәса рыҩныҵҟа ансамбль иунашьҭхьеит 100-ҩык рҿынӡа аҿарацәа. Атәыла анҭыҵгьы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылахьеит, ҳтәыла аҩныҵҟагьы иалкаахахьеит. Ари аҟазаратә коллектив ацхыраара ду рынаҭоит ақыҭа Лӡаа ахадара. Ансамбль аномерқәа инарыгӡо аԥсуа мелодиақәа 10 инареиҳауп. Гагра араион Лӡаа ақыҭан еиҿкаау жәлар ринструменталтә ансамбль «Аԥхьарца» аныҳәатә хәылԥазы убасгьы иалахәын егьырҭ аҟазаратә коллективқәагьы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Гәыгәыца Иордан-иԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Полифониа, абас хьӡыс измоу ааҩык аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа мҩаԥысит Аҟәа. Иара Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 80 шықәса ахыҵра иазкуп. Аԥҵамҭақәа 30 ыҟоуп, ацәыргақәҵа мышкы иалагӡаны имҩаԥысуан. Уи иаҭааз ргәалаҟазаара зеиԥшраз еиҭарҳәон. Адҵа раԥхьа идыргылазгьы еилыскааит аибашьреи аҭынчреи шеивоу ианакәызаалакгьы, насгьы уажәы ара сара иаҳа сзыргәырӷьо аибашьра атәы усҟан идмыррацәаӡеит, ашьҭахь ҳшынхо аԥштәқәа ҳзреигәырӷьо иара усгьы ацәаныррақәа иуоуа иҵаулоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари Саид сара Возба абыржәы иҭихқәо абарҭ иахьоуп ианызба, сара ашәҭқәа ракәын издыруаз. Салима усгьы зегьы лылоуп сагариа. Абыржәы иҭылхыз абра, абри, сара исымбаӡацызт, ари уаҭылхуеит ҳәа. Ари иунарбоит зегьы аҭоурых. Ари алашара зырку анубалак ажәытәахь иугоит, аха егьырҭ зегьы иахьагьы ианаалоит. Валентина Хәырхәмал абри санахәаԥшуа, иудыруеит иаразнакы даара зҵакы ду аусумҭақәа шлымоу. Ельвира, уи сара дышҭыхыз сызҭырҵомызт, иахьа сара зегь аасырԥшит. Игәырҩо ауаҩы дышҭылхыз сара уамашәа избеит. Сарҵәыуаӡом, аха сархәыцуеит. Уаҵәы, мшаԥымза 29 руха, ҵхагәаны инаркны Аҟәа ақалақь аҿы аӡырыжәтә аанкылахоит аҳабла ҿыц, Ажәытә ҳабла, Ешба имҩаду, авокзал, аџьармыкьа, Лашарбага, ақалақь агәаны. Аӡырыжәтә ақалақьуаа ирыҭахоит лаҵарамза 29, 20 сааҭ рзы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аҩаша мшаԥымза 29 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ақәа леиӡом, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.